хоочун спортчу, хол бөмбүкчүзү, ол болза база мөге уксаалыг Аразай комунуң база уксаазы болуп турар. Ынчангаш мындыг уксаалыг мөге хүрешпеске, кандыг мөге хүрежир дээр, улуг уксаалыг мөге болуп турар-дыр. Ада-даа, ие-даа төрезинден каалырга болза, ынчангаш мында ам ол мөгелерни болза чугаалаарга ындыг-дыр, база ол ышкаш Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Начын дээрге ам бир-ле ол силер Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан сумузундан, ол болза ам тыва хүрештен аңгыда сумо хүрешке болза, делегейге болза тыва чонну алдаржыткан, үезинде болза ам 85 килде мөгелер аразынга Россияның болза анда чоннуң командазынга болза бир дугаар номерге турган мөгелер, ол болза ам Японияга, Кыдатка, каяа-даа баргаш болза, сумо хүрешти болза алдаржыдып, Россияның болза адын хөй удаа болза чемпионнап чораан мөгевис. База ол ышкаш хүрежип турар бодунуң удурланыкчызын кежир балдырлаа чоктаан мөге, Таңды кожууннуң мөгези, аныяк шыырак мөге Мерген Монгуш. Бодунуң удурланыкчызы Хумбу Наюш хол бөмбүкчүзүн кежир балдырлаа чоктаан.